Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, vi a'w. An lanmen ka lavé lòt, dé lanmen ka lavé figi. Tradisyon. Pikan, pikan, gili, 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 cha. An lanmen ka lavé lòt, dé men ka lavé figi. Ansanm, ansanm. Woy, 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 people, konèkté zòt. Konèkté zòt, pas an pa konprann ayen. Ou té di kè Lagwadloup ka woulé an sens entèdi, kè nou ka fè pa mach aryè, pa dèyè, an pa konprann ka ki ka pasé an péyi-la. Pwoblèm si pwoblèm. O nò, o sid, a lès, a lwès, tout koté ni pwoblèm. An pa konprann. Jòdla, onlo biten fèt. Ay, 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 ay. Yenki an Gwadloup ou ka vwè dé biten konsa. Yenki an Gwada. A wè. Sa enkwayab, digne d'une télé-réalité. Même dans les plus gros scénarios, les gros thrillers, nou pa té pé tann vwè dé biten konsa. Yenki dé biten anòmal, paranòmal, parasismik, parasiklonik, paravolkanik. Ka ki ka pasé an péyi-la? Byen bonjou tout moun. Alò, jis avan koumansé émisyon-la, an ka èskizé mwen tibwen pou yè, paskè yè an fè on rèpòtaj, é zò vwè, an té ni on ti pwoblèm dè son. Yo té ka tann mwen, mé yo pa t byen té ka tann sé moun-la. Donk la, an ka pansé kè vrèman, pòtab-la i mò menm, rien à faire, sé chanjé'y, paskè an chanjé tout sistèm dè son-la. An pa konprann, yo ka tann mwen byen, paskè mwen sé on boug ki byen tété, byen manjé, an byen mégri osi. Pou, wa, ma, ma. Boug-la byen mégri, wè non. Boug-la pèd onlo kilo, wè non. Alors, suivez-moi bientôt, Coach Chicanos, wè non. Sans régime, sans jamais arrêter de boire des boissons gazeuses, jamais arrêter de manger de la viande, jamais arrêter de... Je mange tout ce que je veux, comme je veux. Mais j'ai un secret. Et alors là, il faudra me suivre sur Instagram pour savoir comment j'ai perdu autant de poids d'un petit moment. Voilà. Et en même temps, on profite de la Guadeloupe. Enfin, ça c'est bref, c'est à part parce que la ka gadé mwen menm, an ka di, on aurait dit que j'avais 20 ans il y a 20 ans. Oh là là. Alò, kijan sa pé rivé an péyi-la? Alò déjà, première photo, hein, pour souhaiter une belle arrivée, hein, une belle arrivée à tout le monde. Welcome, welcome, welcome. Woy, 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 woy. Gay moun, gay moun. Woy, woy, woy. Kon té ka di ansyen animatè, mi foto a'y. Mi foto a'y. Welcome, welcome, welcome. Welcome. Bonnes vacances de Noël. OK. Effets spéciaux, on retire. Avan moun twomatizé. Zò vé rèvwè foto-la ankò? Mété'y. Mété'y ban mwen. Alors, ça se passe où? Quel jour? À quel moment? Hein? Welcome, welcome. Bonne fête de Noël. Bonne année, bonne Pâques, joyeux anniversaire. Mésyé, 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 mésyé. Enfin bref, woté'y. Merci Kevin à la réalisation, carré. Que dire, que faire? Zò vé rèvwè'y ankò dènyé fwa? Voyé'y. Voyé'y. Voilà. Joyeux Noël, bonne année, joyeux anniversaire. Bisous. Voilà. Alò, ka ki pasé bonmaten-la ankò? Alors, aujourd'hui, c'était la grande fête, l'inauguration tant attendue du tunnel. Non, ce n'est pas le tunnel sous la Manche, non, en Guadeloupe, hein. L'inauguration du fameux tunnel qui a duré, des travaux qui ont duré près d'un an et demi et qui doit, kijan pé di sa, qui doit normalement fluidifier la circulation, alò ka èspéré kè ké ni mwens anboutéyaj, mé pou lenstan, nou ké vwè, Mé sé vré ke sé pa posib paske, an té ka di sa, ben, sé jou-la, en. Avan té ni lè anboutéyaj, é alè-la, a tout è, a tout è, ni anboutéyaj. Pa ni lè anboutéyaj ankò. Èske sé twòp vwati ki Gwadloup? Èske sé twòp wonpwen ki Gwadloup? Èske sé twòp, ki non a biten-la ankò? É wè, ni an zozyo-la. É wè, lè ou kay lachas, ou kay lachas a la, é lè ou kay lachas dèyè sé zozyo-la. Sa ni an non konsa. An sé biten, wo, wo, wo. Sa ni an pakèt zyé, é sa ka véyé tou lé fè jé zès. Si ou ni senti a'w, si ou ni distans de sékirité, si ou ni ki moun ki èvè'w, èske sé madanm mayé a'w ki akonpanyé'w? Mé anfen, ki non, ankò bliyé non a biten-lasa. Ki jan yo ka kriyé biten-lasa pou sé tout koté Gwadloup, an chak komin, partou, partou. Èske sé twòp, comment on appelle encore ce système, ah oui, toutrelle. Est-ce qu'il y a trop de toutrelles? Mais c'est vrai que on aurait dit que l'embouteillage a augmenté. Alors, pour qui, pourquoi, à cause de qui, à cause de quoi? Mais on a des embouteillages pas possibles. On prend un appel. Allô? Allô, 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 allô? Oui, bonsoir, Chicanos. Bonsoir, tu nous appelles d'où? An ka gadé ou ka fè byen, Chicanos, mé sa pa bèl, la Gwadloup, y a problème. Attends, j'ai pas compris. Redis-moi tout. Redis-moi tout. Alò, yè, an ka kouté enfòmasyon, an ka tann on misyé pa malad, misyé-la pa ni ayen, misyé-la fè on malèz, yo mennen'y lopital. Yo ka di anonsé fanmi a'y kè i fè on malèz i lopital. An kèlkè zè ou an kèlkè jou, yo ka di i mò. Alò, lafanmi, ban mwen non a'w. Ban mwen, atann, atann, atann. Ban mwen non a'w. Prénon a'w. Dominique. Alò, Dominique, mwen, an rankontré fanmi a boug-la. Sé kò pou vwè vidéo-lasa, chèché si Facebook a Kanal 10, an rankontré fi a boug-la é bofis a boug-la. Yo po jen palé mwen dè malèz. An pa sav ki moun ki palé'w dè malèz. Fi a boug-la é bofis a boug-la sòti an Frans a 8000 kilomèt, vin isidan. Fi-la di mwen texto : On m'a appelé pour me dire que mon père a été contrôlé. Et suite à ce contrôle, il s'est retrouvé à l'hôpital. À l'hôpital, il avait deux vertèbres fracturées et la moelle épinière, et cetera. Et jusqu'à présent, i pa sav ka ki pasé paskè i ka réklamé la vidéosurveillance de la mairie, parce que ça s'est passé derrière la mairie, é tan kè i pa vwè imaj, i pa sav, é pon moun pa sav ka ki pasé, é tan kè i pa ni rézilta a lotopsi. Je tiens ces propos de la bouche directe de la fille et du beau-fils, et la vidéo sur Canal 10. Alò, malèz, an pa sav ki moun ka palé dè malèz, mwen, sé prèmyé fwa an ka tann palé dè malèz. Jiska prézan, timoun-la pa sav ka ki pasé. Vwala. Mé, Chicanos, nou ka pozé an lakèsyon. Mwen, an ka di misyé pé rété mò. Pou sa, kijan vètèb a misyé té kasé? Kijan sèsi té fèt? Mwen, nou ka pozé nou lakèsyon. Mé nòmalman, an ka di on ti alò, lafanmi, Dominique, two piti pou tout sa zafè ka fèt. Dominique, normalement. Ni à présent, mon petit-fils me dit : Mamie, mamie, tu as entendu, le président a eu le covid. Mé an di, sé moun-la, mé nenpòt moun pé trapé le covid. Alò, sé pa paskè i prézidan kè i pé trapé le covid. Alò, atann, Dominique, Dominique, atann, atann, atann. C'est lui qui a donné l'autorisation pour que les gens puissent sortir en France, venir en Guadeloupe. Mais ils vont emmener le covid en Guadeloupe. An di la, je sais pas. Je sais pas comment ils vont faire. Ils ont contrôlé les gens qui vont arriver, mais les gens sont déjà arrivés, hein. Cet après-midi, ni on vol ki rivé, ni moun ki rivé. Ah bon? Apré, konbyen covid ki pòté, mé Chicanos. Pakèt moun la. Ni an tèt a'w, ou konnèt doulè-lasa. Atann, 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 rèmèt foto-la ankò. Rèmèt foto-la. Gadé. Woté. Woté. Tu as vu ou pas? Oui, ah oui. Ah, vré. Alò, atann, Dominique, atann, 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 paskè ou palé, atann, atann. Dominique, écoute-moi. Tu as parlé de plein de sujets et c'est important que je clarifie bien les choses. Moi, tu as parlé de malaise, je n'ai jamais entendu parler de malaise. Moi, personnellement, j'ai eu la version et le témoignage de la fille du monsieur et du beau-fils, ça veut dire mari a'y, Mari a fi-la, ki sòti a 8000 kilomèt é ki di mwen ke jiska ojòdi, yo pa sav ka ki pasé ègzaktèman. Sa yo sav, sé ke malérèzman, misyé-la mò. Mé ke, où ça s'est passé, il y a des vidéosurveillance et ça s'est passé derrière la mairie. Donk, yo ka mandé, yo pòté plent, yo mandé avèk tout ce qui se passe, sa vé di, pou yo vwè lavérité. Yo mandé, mé, sa vé di, avec les procédures, en bonne et due forme, avec leurs avocats et tout, le droit d'avoir la vidéo pour voir qu'est-ce qui s'est passé et l'autopsie que jusqu'à présent qu'ils n'ont pas eu. Donk, mwen, sé enpòtan, paske pou mwen pa di wi, yo tann émisyon Chikanans Malèz, mwen pa kon malèz. Dézyèm trik, fò nou alé pwen pa pwen. Vas-y. Nou ka kontinyé dè sa ki ja fèt la la. Wi. Nou ka kontinyé paske la, ében, ni moun sòti an Frans, nou pa konnèt konbyen moun ki ni, konbyen moun ki pa ni, nou pa vwè, nou pa sav, mézanmi. Mé ou konnèt doulè a sa ki yo ka kriyé kovid la, é mwen pasé adan'y osi. Lè ou di mwen pa ni lopital an Gwadloup, nou pa ni lopital an Gwadloup. Lè ou ké tann lè 24 ké pasé, yo ké di tanpérati a moun koumansé monté. Fò pa yo kriyé ayayay, non. Fò pa yo kriyé sa two fò, en. Paske sé yo menm ka chèché sa ki ka fèt la la. Mwen menm tou, mwen pè la, mwen tann moun ki ka rivé adan on avyon. Alò, foto-lasa, èske sé ojòdi? A, mé non. Yo voyé foto-lasa ban mwen, mwen pé pa kwè sé jòdla kanmenm. Sé on montaj sa. Ou ka di, alò, remets la photo pour moi, remets la photo. An pé pa konprann ke sé an Gwadloup sa. An pé pa konprann, byen k'an ka vwè i ka sanm Gwadloup, byen an ka vwè ke i ka sanm laréopò-la. Mé kanmenm, an ka vwè i ka sanm laréopò-la. An ka vwè konsi sé menm barreaux de fer ki laréopò-la. Mé an pé pa konprann ke sé an Gwadloup. Ében, sé a Orly. A Orly. A Orly. Orly Port-à-Bit. Bon, bref, nou pa, woté, woté sa, woy. Sa ka fè an pè. Bon, lafanmi. J'ai peur. Mwen menm osi. An pa konn si an pa kay rètrapé'y ankò. Mwen menm osi. Mé an pa ké vé pon moun. An pa ké vé timoun an mwen trapé sa. Mi tou. An pa ké vé pon moun trapé sa. Mi tou, tou, tou. Paske sa ka fè mal, Chicanos. Wè, mi tou osi. An trapé'y. Yo té pé di konsa, lanné-lasa, lésé sa kon i yé la. Dakò. Alò, lafanmi, an pé pa gadé'w lontan paske moun-la ka babiyé, yo vé palé osi. Wi. Ou konprann, non, moun vé palé, mé mété mask a yo, pwotéjé yo, rété janti, prézèvé lé pèsonn ajé ki akoté a yo, é tout moun. Ében, mèsi Dominique, gwo bizou. Bon kouraj. Alò, sé vré. Bon kouraj, paske mwen an konnèt sa, Chicanos. Mwen osi. Mèsi lafanmi pou apèl-la. Alò, mwen, sèl biten an pé di zòt, en. Nou pa rantré dan lé polémik dè ki biten, ki biten, menm si nou palé, nou pa palé, zòt sa va pa nou ki ni klé a péyi-la, sa sé lavérité. Fò nou admèt sa. Nou ké palé, pa palé biten, mé klé a péyi-la, klé a séri a péyi-la, on l'a pas. É déja menm klé a lavi, on l'a pas non plus. É pon moun pa ni'y. Paske sé Bondyé ka ban nou lavi. Paske pétèt ni dé moun ki ni klé a péyi-la ka konprann ke, wè, mé é Bondyé aprézan. Wi, wè, mé ki vé di, vwala. Mé, sèl biten an pé di zòt, pwotéjé zòt, mèt mask a zòt, pwotéjé lé pli frajil. Sa enpòtan, kowona pa jwé, mwen trapé, an pé di zòt sa. Ki pandan ou ni, ki apré ou ni, i ka lésé sékèl. Fò vrèman pòté mannèv pou éliminé sa an kò a'w. Donk, pwotéjé zòt, jès baryè, lavé men a zòt, bon savon. Dè tout fason, nou, an Gwadloup, nou sé on pèp ijyénik, en. Nou sé on pèp, an pa pè. Nou sé on pèp ki abityé lavé nou. Nou ka lavé nou omwen twa fwa pa jou, omwen senk fwa pa jou, omwen sis fwa pa jou. Ni dé moun, bon, qui se lavent une fois le mois, je sais pas. Mé nou, o péyi, en, nou, nou ka lavé omwen 10 fwa dan jouné, délè yo ka di, mé ka, yo ka fini tout dlo-la, ou tout savon-la, mé nou sé on pèp nou abityé lavé. Menm lè pa ni dlo wobinè, nou ni sistèm dé pou fè. Swa nou kay larivyè, swa nou kay lanmè, swa nou kay an ma-la, swa nou kay an sous-la, mé nou sé on pèp ki pwòp, ki ijyénik. C'est vrai ou c'est pas vrai ? Répondez sur les réseaux. Si vous êtes d'accord, mettez des j'aime. Est-ce que nous sommes un peuple hygiénique ? On est très, très hygiénique. Très, très, très wash. Mwen non, très, très lavage. Donk, kontinyé lavé, o maksimòm, lavé, lavé zòt, lavé men a zòt. Si zòt pa ni dlo, bon, éséyé twouvé jèl, mé bon, pa twòp jèl, pito lavé lé men, sé plis. É pwotéjé zòt, mèt mask a zòt, é pwotéjé lé pli vilnérab. Sé enpòtan. On prend un autre appel. Allô ? Allô ? Bonsoir, tu nous appelles d'où ? De Pointe-à-Pitre. Le prénom ? Magali. Magali, on t'écoute, vas-y. Alors, j'ai pas pris, j'ai pris l'émission en cours. Oui. Oui, mais il faut couper le son de la télé, la famille. Ok, je t'écoute. Alors, j'ai pris l'émission en cours. Oui. Et en fait, le thème, c'était concernant le monsieur qui est décédé, c'est ça ? Non, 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 non. C'est pas le thème. J'ai parlé de ça pour dire que hier, dans mon reportage, qu'il y avait un problème de son. OK ? Après, il y a une dame qui a parlé de ça, donc on peut parler de ça aussi. Mais le thème, j'ai des invités en plateau qui sont là, qui vont parler tout à l'heure de pourquoi ils sont là, mais on les a pas encore présentés. Mais tu sais, dans mon émission, on donne la parole au peuple, donc il n'y a pas de thème. Tout le monde parle de ce qu'ils ont envie. Alors, vas-y, de quoi tu as envie de parler ? Alors, moi, j'appelle, c'est concernant une situation d'une jeune femme qui vit depuis 2 ans dans un véhicule derrière le cinéma Rex. Enfin, c'est en face de la poste, la nouvelle poste de Pointe-à-Pitre. Et la dame, elle est dans le... Dans, alors, la famille, attends, dis-nous ça bien, dis-nous ça bien. Il y a une femme. Alors, oui. Il y a une femme qui vit dans son véhicule depuis 2 ans. Cette année fera 2 ans que la dame, elle est dans son véhicule. Au départ, elle dormait à Saint-Vincent-de-Paul. Chose que j'ai fait comme démarche. J'ai essayé de faire des démarches par rapport à mes compétences que j'avais auparavant dans le social. Et je me suis rendue à Saint-Vincent-de-Paul pour savoir l'identité de cette dame, pourquoi elle était là. Et moi-même, je me suis approchée d'elle pour essayer de lui demander est-ce qu'elle avait un souci par rapport à sa souffrance et est-ce qu'il y avait des enfants dans l'histoire. Et jusqu'à ce jour, la dame, elle est dans le véhicule toute la journée. Enfin, quand je la vois, quand je suis chez moi, quand je pars travailler, quand je retourne, moi, des fois, je la vois, elle va récupérer son repas à Saint-Vincent-de-Paul et elle retourne. Mais là, elle a, enfin, elle a camouflé tous les vitres de son véhicule avec des cabas. Et il y a des gens qui sont déjà même venus, un garçon, une fois, est venu pour essayer de s'en prendre à elle, et cetera. Attends, attends, quand tu dis s'en prendre à elle, qu'est-ce qu'il voulait ? Ben, ça dit que je veux pas dire le mot à la télé parce qu'il y a des enfants qui regardent. Oui, mais tu peux faire comprendre sans dire le mot. Ils ont essayé d'abuser d'elle, ils veulent abuser d'elle, c'est ça ? Voilà, exactement, pour abuser d'elle. Donc, elle se retrouve en danger. C'est ça ? Qui a même enlevé son sexe, voilà. Et j'ai appelé la police, j'ai déjà signalé cela à la police, j'ai déjà signalé cela au maire, j'ai déjà signalé cela à pas mal d'instances sociaux ou autres. Et j'ai vu un moment, il y a, je crois que, je sais pas si ce sont ses parents ou des gens peut-être qui la connaissaient sont venus essayer de lui parler. Mais elle est en refus de communication. Et elle est très amaigrie et maintenant elle commence à, on voit qu'elle a des gestes bizarres, comme si elle rentre vraiment dans une dépression profonde. Alors, j'appelle, enfin, à sa famille, je sais qu'elle s'appelle Madame Bagassien. Je n'ai pas plus d'informations. Et j'appelle, il paraît qu'elle était éducatrice spécialisée, jeunes enfants. Et je n'ai pas plus d'informations. Et elle est dans son véhicule jour et nuit. Il fait très chaud en ce moment. Et nous allons tous, quand Noël va passer, tout le monde va, on va tous rentrer dans nos, enfin, dans un esprit festif, et cetera. Mais moi, ça m'interpelle parce que, en tant que femme, moi, je suis une femme, j'aurais pas aimé être dans cette situation et que quelqu'un ne me porte pas secours. Voilà. Tu sais, tu me dis ça, je sens chair de poule, tu vois pas ça là ? J'appelle ses parents à venir encore. Moi, je suis ouverte à toute discussion aussi par rapport à mes compétences, pouvoir transmettre ce que je connais et aussi même orienter s'ils veulent, ils ont besoin d'aide, parce qu'on est tous des Guadeloupéens et c'est l'affaire de tous. Et moi, ça me concerne. La famille, la famille, la famille. Est-ce que demain tu veux venir à l'émission pour voir si on peut aider la dame ? Est-ce que ? Demain, tu veux venir au plateau pour qu'on puisse voir ? Non, mais je travaille, je travaille, je travaille dans un grand institut à Fontelan, an ka travay, okipé. É an té ja palé dè sa on fwa, Chica. Wi, mé ou sav, la fanmi, sé kè ni tèlman moun ki ka ban mwen tèlman vèsyon, tèlman moun an danjé an péyi-la. Avèk tèlman istwa kè, bon, lè ou palé ban mwen, an ké di wi, mé apré sa, dòt moun ka palé ban mwen, tu vois. Mé wi, an ka konprann, pa ni pwoblèm. Biten-la, il y a tellement de problèmes dans le pays. Défwa, pandan an ka dòmi menm, an ka pa dòmi, kwa, paskè an ka réfléchi. Mé kòm nou sé, la Gwadloup sé on pyébwa é nou tout sé branch a'y. Alò, fòséman, faut que tu me laisses ton numéro en antenne et on va se rappeler. Mais je vais te l'envoyer, voilà. Et envoie-moi sur Facebook ou Instagram, n'importe, ok ? Vwala, an ké voyé ba'w. Mèsi, lafanmi. Alò, an ka di fanmi a fi-la, vin éséyé vwè si yo ka apwoché yo pou tiré fi an sitiyasyon-lasa. Omwen pou i pé ni on swen. Paskè la, i koumansé palé tousèl, i koumansé èt agrésif. Alò, nou vé pa ankò kè ni on moun an érans ankò apré Tafik, paskè ja ni asé. Dakò. É antan kè fanm osi, sé on jenn fanm d'une quarantaine d'années, i ka pansé, i pa on bèt, menm on bèt, menm nou ka tounen dèyè. Alò, à plus forte raison, un être humain. Dakò. Mèsi, Chika. Ében, pa ni pwoblèm, lafanmi. Ében, zòt ka vwè sa an té ka di zòt, pwoblèm si pwoblèm, pwoblèm si, en? Way, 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 way. Sa rèd, en. Lè an ka di zòt sa, ni dé moun ka kriyé mwen, ka rakonté mwen dé istwa ki inimajinab. Ni onlo moun ki an danjé, ni onlo moun ki... An ka palé ba zòt, paskè an ka vwè ni dé moun ki ni posibilité édé sé moun-lasa, é yo pa fè on patat, yo pa fè on mèd. Alò kè yo ni lé mwayen finansyé, alò kè yo ni lé sibvansyon ki fo, alò kè yo pé fè'y. Mé poukwa yo pa ka fè'y? Èskè sé pa mank damou? Èskè sé an volonté? Sé kèsyon-lasa an ka pozé mwen. An ka vwè tèlman soufrans. Adan lé 32 komin Gwadloup ni soufrans. Adan 32 komin Gwadloup ni moun an érans. Adan lé 32 komin Gwadloup ni dé biten enkwayab ka pasé. A pa pis on komin ki on dòt. Chak komin, chak komin ni moun ki bizwen èd. Mi nou kay palé dè Nwèl. Mi nou kay palé dè la fête du partage. Paskè fo pa nou oubliyé ka ki Nwèl. Nwèl sé pa yenki kado. Nwèl ka réprézanté lafanmi Ozantiy, paskè nous sommes aux Antilles. Faut pas qu'on oublie cette coutume de partage, d'amour, d'entraide, de solidarité. Sé sa la Nwèl. La Nwèl sé pa wélélé biten, non. Nwèl sé lafanmi. An Gwadloup, Nwèl sé lafanmi. 31 désanm, ay rimé, ay fè sa ou vé, ay owa zanmi, ay an bankè, ay la ou vé, mé Nwèl sé lafanmi. Sé sa Nwèl. Nwèl sé kaz an kaz. Menm si ou kòlè rès a lanné-la, mé Nwèl tout moun ka vin byen. Vwazen ka vwazen. É ou ka vwè, le reste sé lanmou. C'est un moment de répit, un moment de souffler, un moment d'amour, de partage d'amour. Mé ni tèlman doulè, tèlman moun ki pé pa ankò, tèlman moun ki té ja ni pwoblèm, tèlman moun kè kriz a Covid la ba yo plis pwoblèm ankò, tèlman moun ki ja pèd travay a yo, tèlman moun ki kay pèd travay a yo apré Nwèl. Paskè sé lavérité. Faut dire la vérité. La crise va faire beaucoup de victimes. Elle a déjà fait des victimes, mais elle fera d'autres victimes. Que ce soit économiquement, psychologiquement, et cetera, et cetera. Vaut mieux prévenir que guérir, mé ni onlo moun ki bizwen èd. Yo bizwen kè dòt moun tann yo lanmen. Annou arété èt égoyis. Pa ni moun ki plis ki moun. Jòdla ou la, dèmen ou pé twouvé'w anba. Sé konsa lavi yé. Jòdla ou la, dèmen ou pa la. Sé konsa lavi yé. Alò, lè ou pé fè on biten ba on moun, fè'y. Télévizyon pa ka maché san piblisité. Apré lapib, nou ka rètounen. Lanmou! Woy, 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 woy. Alò, an ka voyé bèl bonjou ba tout moun ka gadé nou, en. Granntè, Bastè, Marigalant, Lésèt, Tè-dè-Wo, Tè-dè-Ba, la Dézirad, Sen-Marten, Sen-Martin, la Matinik, la Dominik, Ayiti, Sen-Domeng, Miami, Porto Rico, New York, Kanada, Montréal, Toronto, Paris, Montpellier, Toulouse, Bordeaux, tout moun ka swiv nou an Frans. Nou ka pran apèl é apré nou ka rantré adan, bon, m ka di zòt. Lé kamarad ja la, é biten-an cho. Sé biten an pé di zòt si plato-la. Nou ka palé dè tout. Bon, brèf, an pé pa di zòt. Nou ka pran apèl. Allô? Allô? Oui. Bonsoir, tu nous appelles d'où? Oui, Lamanten. Le prénom? Oui. C'est Sonia. Sonia. Nou ka kouté'w, Sonia, vas-y. Oui. An té bizwen palé ba, au sujet de mère de famille société. Pou on rèpòtaj. Biten-an pwoblèm ankò. Bon, alò, OK. Kevin, pran son niméwo. Pran niméwo, atann, kouté mwen, i kay pran niméwo a'w, i kay kriyé'w an antèn, dakò? Wi, mèsi. Zò vwè la, zò ni pwoblèm an péyi-la. Zò koumansé jé. On jou, an ké fè on émisyon pandan on jou, ka swiv mwen pou gadé konbyen apèl an ka rèsèvwè. Lè an ka di zòt ka rèsèvwè 3000 apèl pa jou, zòt konprann sé jé. Sé pa dé jé. La téléfòn an mwen an pann, zòrèy an mwen ka pran on favè, paskè téléfòn an mwen an pann dépi dimanch sé simenn-la la. En? A ka pran on ti favè. Madanm-la menm ka pran on ti favè. A pa ti madanm-la kontan. Ka di, waw, OK. Madanm-la kontan, kontan, kontan. Kontan. I di, atann, bon, a pa menm ka rantré plis dan lé détay. Mé sa, zòt ka rèsèvwè 3000 apèl pa jou, sa sé on mwayèn, sa pé monté ankò, mé ni pwoblèm tout koté, o nò, o sid, a lès, a lwès. Bon, lé kanmarad, kijan zòt? A la, nou byen. Bon, alò, ka ka pasé an péyi-la, la? Ka ka pasé an péyi-la? Bon, sa ka pasé an péyi-la, sétadi, jòdla, nou té ka palé, talè-la, foto-la nou té ka montré la. Nou té ka montré kè nou pé di sé kliyan oben vakansyé ki rantré o péyi. É nou, sé on biten nou toujou di, nou toujou di kè nou, nou ka travay dan lotèlri, nou pou kè ni kliyan. Mé dépi on nonb dè tan, en, nou ka di fò ni on kontwòl sanitè strik. On moun ka vin, fò kè ni on kontwòl trè, trè strik pou lè nou konprann kè sé on bon biten i ka pòté ban nou, mé sé maladi i ka pòté ban nou. Mé nou ka byen konprann osi, jòdla, o nivo kè lajan, en, lajan, yo ka mèt lajan an avans. An avan, o nivo a déplwaman a sitiyasyon sanitè, santé a déja osi lé travayè. Sé jòdla kè nou ka rankontré dépi kèk tan, en, on pwoblèm avè misyé Vial Collé ki a la Créole Beach, kè dépi kèk tan, kè li, i ka désidé dè dénonsé tout akò kè lé kanmarad, ni dé moun ki goumé dépi an 82 pou nou ni on kondisyon dè travay, on konvansyon kolèktiv. Pou lè ou vin ou ka travay, pou ou sav kè ou ni on ki byen défini. On kad danplwa? Wi, o nivo a... On kad danplwa, on kad danplwa. Wè, OK. É la, sé dé moun ki goumé dépi an 82, en. É nou ka sinyalé kanmenm, yo ka palé dè la konvansyon kolèktiv nasyonal, mé la konvansyon kolèktiv nasyonal fèt an 85. É la konvansyon kolèktiv dé zotèl dè Gwadloup, i fèt dépi an 82, an novanm 82. Alò, prézanté'w pou pétèt sé moun-la ki pa konnèt, onlo moun konnèt ou, mé prézanté'w kanmenm. Alò, la, mwen, an sé misyé Naïjus José, an sèkrétè jénéral a UTHTR-UGTG, ki ka lotèlri, rèstorasyon é tourizm. É ni on nonb dè tan kè nou ka milité, nou ka... Mé pa ni pon aza, paskè nou ka vwè kè touris ka rantré an péyi-la kon ponp. Donk, tout biten ké bon. Èskè yo préparé yo? Èskè sé tout biten o nòm? Èskè yo préparé zòt osi? Èskè yo... Non, mé sé la pwoblèm-la yé la. Sétadi kè jòdla nou pa vin pou nou mandé, nou po adan balan lasen, en, piskè ou sav kè dé pafwa kè yo ka di'w kè ou ka mandé ogmantasyon, mé jòdla nou pa mandé ogmantasyon. Ka zòt ka mandé? Sèl biten nou ka mandé, sé mentyen sa nou ni. Sétadi kè sa nou ni, nou ni dé moun ki goumé ban nou pou ban nou on konvansyon kolèktiv. Konvansyon kolèktiv an nou, i ni prim d'ancienneté an nou adan, i ni 13e mwa, i ni lé jou férié ki pwòp a la Gwadloup. É jòdla nou ka fas a misyé Vial Collé jòdla ki osi ka di kè i an difikilté. Mé an ka raplé, lotèlri an Gwadloup, a pa lè ki ni Covid a yo, en. Piskè an po jan vwè an lanné kè lotèlri ka di yo konsa, lé patwon dotèl ka di yo konsa, biten a kay byen. Mé biten a kay byen, mé yo ka kontinyé. Yo ka kontinyé. Misyé Vial Collé kay fè, sòti achté o nivo a Carrefour. É ni... Woy, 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 pa nonmen non, woy, woy, woy. Kè i sòti achté? O nivo a Carrefour. Woy, pa... Alò, la, i ka sòti achté? Alò, i ka préparé'y, préparé'y pou i vin kontinyé fè lajan anlè nou. É an pa pou otan kè lotèlri, i pa ni lajan, mé i ni on lotèl ki ka konstwi osi an Matinik, anlè sit a Kalanda, o Twazilé. Ou sèten sa ou ka di la? Alò, atansyon, la, jòdla kè... Atansyon a la difamasyon. Non, non, nou pa an difamasyon, nou dan la réyalité. Dakò. É nou pé pa aksèpté kè misyé Vial Collé ka vin, ka fè on réinyon, ka voyé mèl ba lé kanmarad, é ka fè chantaj o nivo a lé salaryé. Ki tan sa fèt? Jòdla. Jòdla sa fèt? É sé pou sa kè nou antré adan on démach dè kominikasyon. Paskè poukwa? Ni moun ki fè ban nou, mé fò nou lésé ba timoun an nou. Nou ni on lisé otèlyé. Si nou ni on lisé otèlyé, é apré kè lè yo vin, piskè nou pasé an lisé otèlyé la osi, nou distribiyé trak jòdla, nou ay vwè andidan la, é kòm pa aza, nou twouvé nou sav kè sa trè chè pou lé paran osi, o nivo a lisé otèlyé. Donk, alò, ka zòt dékouvè adan lisé otèlyé la, jistèman? Non, adan lisé otèlyé la, démach an nou, sé té kè nou ni dé zélèv ki an lisé otèlyé la. Lobjèktif, sé pou yo travay an péyi a yo. Mé èskè ou ka admèt kè lè yo kay vin travay an péyi a yo, lè yo vin sòti avèk tout diplòm a yo, èskè yo ké pé travay an Gwadloup? Sé nòmal kè yo pati an létranjé, piskè sé mésyé, sé pwofi Pwofité yo ka pwofité anlè yo. Sétadi kè jòdla, misyé bizwen fè kòmsi jòdla kè dan lotèlri nou ka rètounen dan lèsklavaj. Piskè avan dan lotèlri, ou té ni an lè ou té ka rantré, ou pa té ni lè pou ou té sòti. Alò, an ka èstimé kè nou ka di klèman, jòdla kè sa i ka di la, sé pa vré. Nou ka di jòdla kè i pa adan laréyalité. Dan la mèzi lè ou wè i ka vin di konsa, i ka dénonsé tout lé zakò. I ka dénonsé la konvansyon kolèktiv. I ka dénonsé la konvansyon kolèktiv. É lobjèktif a'y, sé kè i ka fè moun konprann kè lè i dénonsé'y, moun ki ja ni'y ké ni'y, é moun ki ka vin pé ké ni'y. Mé la nou ka vwè kè touris rantré. Donk, tout sé zotèl-la, nòmalman, té plen. Èskè lé rézèvasyon plen? Èskè sé touris-la, yo ka byen kay on koté? Non, nou... A mwen, pétèt kè yo kay adan bengalo, adan pétèt dé, ki yo ka kriyé sa? Dé mézon, kouman on appelle ça, dé jit. Dé jit. Non, mé sé jistèman pa rapò a sa, piskè pa ni pon étid ka fèt. Pa ni pon étid ki fèt pou sav kè lè on kliyan ka vin, ola i kay. Èskè i kay dan lotèlri, èskè i kay dan lé jit, èskè i kay chez l'habitant? Ou vlé di mwen an 2020, an Gwadloup, on dépatman fransé, pa ni pon étid ki ka détèminé ola touris-la kay, èskè sé lotèl, èskè... Ou pé mandé yo, pa ègzanp, lanné 2018 oubyen 2019, ki to ki té ni, piskè nou, nou ka mandé yo tousa. Ah non, mais là, je dirais en français, ça m'embouche coin. Je n'arrive pas à comprendre, je ne puis point comprendre qu'en 2020, on n'a pas de statistiques, c'est pas chiffré, le nombre de touristes qui vont dans tel hôtel, tel hôtel, ou chez l'habitant, ou en gîte. Non, non. Donc, il n'y a pas de travail effectué, alors, non, mé é fò sav kè an pa alè nou ka mandé sa, nou ka mandé sa dépi o moman kè Chevry té prézidan laréjyon. An pa alè nou ka... É ka yo ka réponn zòt? Non, sétadi kè ou pa ni répons, en. Ou pa ni répons. Sèl biten ki ni, lobjèktif a lotèlri an Gwadloup, lobjèktif a lotèlri an Gwadloup, sé inikman pran lajan. Sé mésyé, sétadi kè sé otomatikman, dépi ou vwè sé chantaj a lanplwa, dépi ou vwè yo vini, yo ka di'w konsa kè biten-la pa kay, si ou vwè yo pa ba yo lajan, sé pou yo ka lisansyé moun. Alò, sé pou sa kè jòdla nou vin pou nou èspliké vrèman en pé adan ki sitiyasyon nou yé. Jòdla kè misyé ka fè moun konprann kè i ka dénonsé lézakò, i ka dénonsé la konvansyon kolèktiv. É anplis dè i ka dénonsé'y, mé i ka di'w kè i pa ègzisté. Kouman biten pa ègzisté, ou ka dénonsé'y? Kouman i pa... Woy, woy, di mwen sa ankò. Non, sétadi kè... Kouman ou ka dénonsé on biten ki pa ègzisté? I ka di kè la convention collective des hôtels de Guadeloupe pa ègzisté. I ka di'w ni 15 an kè i poko jan révizé. Mé poukwa i poko révizé? Pou révizé, i fò ou a dé. É nou ka mandé'y tou lé zanné, dépi an 2006, sé misyé pa palé ban nou. Yo di nou yo alimi an Frans. Mé an pa pou otan yo ka mandé... Non, mé èskè zòt ja vwè lé zotorité konpétan? Èskè zòt ja vwè lé rèsponsab? Èskè zòt ja... Ou sav kè an pa pou otan kè nou, lakominikasyon, nou ka voyé kouryé toupatou. Sé pou sa kè jòdla, nou pasé o nivo a lé otèlyé-la, nou antré o nivo a lanméri Gozyé, o nivo a la CAOL, prézidan a la CAOL, é avè mè Gozyé ki ka fè lé dé, ki envité nou, ki envité nou, mé sòf kè i ni an pati kè i pé fè o nivo a dévlopman di tourism. Donk, alò, misyé Cédric Cornet, mè di Gozyé, prézidan de la CAOL, rèsèvwè zòt? Wi, i rèsèvwè nou. É ka i di zòt? Non, sétadi kè nou fè an diskisyon kè si le développement du tourisme, si sèktè a Sen-Franswa, Gozyé, ki la CAOL. É sa, sé an démach kè nou té ja adan, piskè an pa tou di, pa ègzanp, kè de palé inikman de lotèlri, piskè lotèlri, y a lotèlri, mé le tourisme en général. Pou sav kè ki rètonbé ki ni. É sa nou té ka di kè pa ni an suivi o nivo a lotèlri. Paskè lotèlri avèk kann bannann, sé yo kè yo ka ba yo plis soubvansyon. Lotèlri ka maché dépi lézanné 70 inikman avèk soubvansyon. Lobjèktif... Lè ou ka di mwen dé soubvansyon, dé konbyen lajan apéprè? A, sèl biten ki ni, nou ni dokiman. Si sé pou nou ba'w dokiman, nou pé ba'w dokiman. Mé an ka pansé kè fò nou fè an gwo émisyon si sa, wi. An gwo émisyon si lotèlri. Lotèl ki ni plis soubvansyon, jòdla ki niméwo 1, sé la Créole Beach é le Toubana. É sé li, é poutan kè nou sé Gwadloupéyen. Alò, i sifi pa dè di kè nou sé Gwadloupéyen. Atann, atann, atann. Alò, ou vwè, alò, manman ka salyé manman, paskè bon maten, si an pa té mennen yo adan randévou a'w, an pa té jwenn lé frè. Sé pou sa lè swa rété, mwen chika rété la, rété la. Bon, manman, mèsi, en. O non dè yo menm, an ka di'w mèsi. Paskè sinon, wi, donk, ou pa té vwè mwen la bon maten la. Alò, ni pwoblèm kon sa, sé pou sa, fò nou palé dè sa. Alò, i sifi pa kè yo ka vwè moun ka travay an lotel, piske moun an lotel pa touché lajan, an ka raplé, en. Wè, wè. Sétadi ke moun pa touché lajan. É lobjektif a misié Vial-Collier, sé dè fè ke an Gwadloup, an ti Sendomeng. Sétadi ke dan la Karayib, pou i ka di'w konsa ke anvè, pwoblem a'y sé la mas salaryal. Anvè lajan ke i ka péyé an salaryé isi, pou i ke an Sendomeng i ka péyé 10. Atann, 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 an pa konprann. Gadé émision ki ni an Gwadloup. Sé émision-la, yo bidon ou kwa? An pa konprann. Gadé moun ki ni émision, gadé chèn ki ni. Nou poko jen tann dé vré pwopo konsa tini. Mais qu'est-ce qu'ils font ? Mais qu'est-ce qu'ils font ? An poko jen tann sa, dépi an piti, an poko jen tann. Ou ja tann sa pasé a la télé? Sof ke sé difisil, en. Difisil. Ou ja tann sa, lafanmi osi? An poko jen tann sa. Ben, nou ka wè émision, an prézanté'w osi, paske fo palé osi, annou ay. Wi, mwen sé Safo Lucien, an manm de konsèy sendikal a l'UTHTRU-UGTG. É la, nou vin jòdla paske nou ni mal, sétadi ke o nivo a lotèlri, Vial-Collier bizwen tou fè pasé pou lè bon. Sétadi ke la, sa i bizwen fè, sé bésé kou a travay-la o nivo a lotèlri, sétadi ke kòmkwa fè gannyé mwens pou li, i réyisi a objektif a'y. I rachté Corsair, i ka konstwi an lotel 5 étwal an Matinik. É nou ka vwè ke kòmkwa sé i ka angajé lè plis dè sibvansion ki ni o nivo a la réjion pa rapò a la FEDER an Gwadloup. É nou ka vwè ke malgré sé ki ka ni lè plis dè sibvansion, sé ki bizwen bésé kou a travay-la. Sétadi ke lézòt menm dèyè, pou jen di ke yo ka fè'y, mé li, i ka fè'y, mété an avan, i ka fè'y. Donk, sé sa nou vin montré pèp-la jòdla, paske, bon, nou, sé outi dè travay, sétadi ke nou, antan ke machin, travayè lotel, nou pé pa lésé ayen pou timoun an nou é piti timoun an nou ki ka vin apré. Sétadi ke nou twouvé déja an baz, an sòk, sétadi ki sé konvansion kolèktiv-la, ka défini an sèten nonb dè minimòm, é ke nou ka vwè ke alè-la, i ka rèmété tou sa an kòz. O prensip ke kòmkwa ke nou dan le basen de la Karayib, é ke a Sendomeng, an travayè lotel, i péyé ozalantou dè 400 éwo. Pa mwa? Lè mwa. É an Gwadloup? An Gwadloup, an salarié lotel, déja i o SMIC. O SMIC. O salè minimòm. O salè minimòm. É sa ki ka fè ke nou ka touché tibwen plis, sé paske nou ka fè tibwen plis lè. Sétadi ke nou pa a 35 è, mé nou a 37 è 30. É li, Vial-Collier bizwen ke nou travay 39 è ba'y. 39 è, 43 è, mé péyé 35 è. J'ai pas bien compris. I bizwen ke ou travay 43 è, vwa 39 è, é péyé 35 è. Sé sa i bizwen travay. J'ai pas bien compris. Rèban mwen an kréyòl. I bizwen ke kòmkwa nou travay 43 è, vwa 39 è, mé péyé 35 è. Sé sa i bizwen. Voilà. Non, mé sé sirtou sa, sa trè enpòtan, piske la, ni an bon moman ke nou ka travay, nou té ka travay ke pou nou té révizé an ti pé la konvansion kolèktiv. É sé mésyé ka fè an pé mach aryè, piske yo sav ke otomatikman nou adan an démach dè konstriksion. Piske nou, nou ka travay dan lotèlri. Mé nou ni an vizion a péyi-la osi. Nou ni an vizion a le tourisme en Guadeloupe. É sé pou sa ke ni an dé lanné, 2007, 2005 é 2006, a lotèl Mangadawo, nou té fè an jouné, dé jouné porte ouverte sur le tourisme. É an moman-lasa, kliyan-la té ka vin la, i té ka manjé inikman pwodui a péyi-la, pandan 2 jou. É avè lé maren-péchè ki té ka la, lé zartizan, é nou fè an travay. Mé lèsplikasion-la ke nou té anvi fè la, sétadi ke nou, dokiman, misyé Vial-Collier poko sinyé pon akò é i ka dénonsé. É i ka rèdi ke la konvansion kolèktiv pa ègzisté. Mé sa ki pi mové la, é ke i pa rèspèkté lé travayè a Créole Beach. Piske lé travayè a Créole Beach, si ou wè la i yé la, sé ke lé travayè ki travay. Mé ou ja ka kouyonné mwen, ou ja ka kouyonné mwen, mé ou bizwen ay pi lwen. É ou ka rèfè mwen konprann. Non, an ka dénonsé'y, mé zòt ké kontinyé 13èm mwa, zòt an prim, sé moun ka vin. Alò, sé moun-la ka vin la, ka yo yé? Alò, lè ou vin, an jenn ka sòti an lisé otèlyé la, é i pa ni 13èm mwa, i pa ni prim d'ancienneté, i pa ni ayen. Alò, nou kay pran an apèl, mé an kay jis osi kalmé sé moun-la ki an live la ka fè komantè yo. Paske sa pa rangè. Laissez les gens qui critiquent. Ils sont payés par des jaloux. Paske la médiamétrie font mal. Quand ils voient le nombre de personnes connectées, le nombre de personnes qui regardent mon émission, ils sont jaloux. C'est pour ça qu'ils viennent en commentaire cracher leur venin. Lè ou fò, ou pa fèb. Ne rentrez pas dans les attaques. Ne rentrez pas dans leurs pièges. Yo jalou. Sé moun ka péyé yo. Sé moun ka voyé yo. Pa okipé de sa. Ici, c'est l'émission de l'amour et du partage. Pas de guerre, pas de haine, que de l'amour. Alò, arété goumé, lésé moun palé. Chicanos Sucri, prèmié fwa mwen gadé émisyon-la, 10 ans la télé et 10 ans en haut. C'est pas d'aujourd'hui. OK ? Donk, bizou, bonne nuit. On prend un appel. Allô ? Allô ? Allô, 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 allô ? Ben voilà, bizou. Bon, on continue. Wi, mé sé sa nou té ka di, en. Nou té ka di nou fè le choix, nou fè le choix, piske nou ka raplé misié Vial Collet té ja ataké nou osi an accord de performance. É atravè lé kominikasyon nou fè, i fè enpé mach aryè. É la, jòdla kay rantré adan pli mové la, piske si ou pa ban mwen ayen, ou pa ban mwen ayen. Mé ou pé pa ja vin pran sa an ni. É sa moun goumé ban nou, piske nou ka raplé la konvansyon kolèktiv, ni moun ki lésé mò a yo, en, ki lésé vi a yo, en. Nou ni misié défen Mornal. I pa té ka travay lotèl, en. Sé an kann i té ka travay, en. A lizin, a Gardel i té ka travay, é adan négosyasyon i sòti pou lotèlri a Sen-Franswa, i pèd vi a'y. Alò, pou rèspè a sé moun-lasa, nou pé pa aksèpté ke di ke, swadizan ke nou ka di ke Gwadloupéyen, mé jòdla, prèmié moun ki bizwen fann gèl an nou, sé an Gwadloupéyen. Sé an Gwadloupéyen ki bizwen vrèman mété nou vrèman dan la mizè. É i ka rèfè ou konprann, piske nou konnèt, en, lé tèks. Jiridikman, nou pé rantré dan jiridikman, piske nou vwè i ka voyé dé SMS ou dé mail ba lé salaryé, ka fè lé salaryé konprann adan ki kontèks ke yo ka dénonsé an akò. Mé nou ka raplé, lè li pé sinyé pon akò. I pé sinyé pon akò, alòske i pé pa li tousèl ay dénonsé an akò. Ou sav, lè an vwè zòt o Gozyé jòdla la, zòt palé ban mwen. An ka di zòt on biten, an té ni dé envité jòdla, an rèpousé yo, an di yo non, ni dé kanmarad ki ka fè grèv, ni dé manman. Paske fò byen nou konprann, nou tout sé an fanmi, toulé jou an ka di sa. Annou arété gaspiyé énèji an nou dan dé biten négatif. Paske lè ou ka vwè on grèv, pa oubliyé, sé dé pè é dé mè de fanmi. Sé dé lè kouzen an nou, tati, paske nou tout fanmi. Fò kouté, konprann ki soufrans a yo. Paske sé tou sa ki ka fè lékonomi a péyi-la touné. Mi jòdla la, zòt ka vwè avyon ka rivé. Mé si pa ni moun pou pé akéyi sé touris-la, kijan yo ka fè? Yo ké dégouté dè la Gwadloup, yo pé rèvin ankò. Si pa ni moun pou fè manjé, si pa ni moun pou fè lé chanm, si pa ni moun pou okipé dè yo, si pa ni moun pou distrè yo, si pa ni moun pou chatouyé yo, si pa ni moun, et cetera, et cetera, et cetera. Non, fo pa oubliyé ke lòm, fo rèsantré lòm o milié dè tou. É franchman, an ka di zòt mèsi paske tou sa zòt ka di mwen la, sé vré ke an pa té ka entérésé mwen a sé biten-lasa. Mé an ka pansé fò nou fè on gwo, gwo émisyon. É nou ka raplé, en, nou ka raplé, an lotèl ki ka dénonsé an akò, ki pa jan fèmé, en, pandan Covid-la. Lé travayè, yo afwonté sitiyasyon-lasa, en. É mi tèl rékonpans ke yo ka ba yo, en, alè. Alò, sé pou sa ke nou ka di yo sa klèman, en. Nou ka di klèman o nivo a lotèlri, avè yo tout, en. Yo tout, piske pétèt ke yo voyé misié Vial Collet douvan, é yo dèyè, yo ka gadé ka i ka fè pou yo apré sa fè jirispridans pou yo pé apliké'y. Mé nou ka di yo konsa ke jòdla ke si yo pa ban nou on biten, yo pa ban nou, mé sa nou ni, nou ké fè, nou mèt tout lé mwayen. Mé pon moun apré, fò pa yo vin di ke sé lé travayè, jòdla ke té ni Covid, é apré, lotèlri koumansé ka maché, é nou bizwen vin tchouyé, en. Pa di nou sé biten-lasa, en. Pa di nou tout biten-la. É osi, déja ke o nivo a tout moun ki ka okipé dè lotèlri, notaman misié Chalus, paske i ni an vizyon, i ni an vizyon pou le tourisme an Gwadloup. Mé an pa tou di ba sé mésyé lajan, é pa mandé yo adan ki kondisyon lé salaryé yé. Piske pa ni pon kontwòl adan lajan yo ka ba yo. Alò, sé pou sa ke jòdla ke nou ka kontinyé lakominikasion, mé ni an moman nou ké arété palé. Alò, nou ké fè an émision si sa vréman, paske jòdla émision-an kout, yo ka fè mwen sin sa kay fin. Vréman, an vé eskizé mwen osi, pa pétèt tout moun ka kriyé mwen, mwen pa ni pòtab, en, zòt pa ni pòtab, donk fo tchèk mwen si Instagram, Chikalos Bika obliké, ou si Facebook, mé pito si Instagram. Donk si zòt poko ka suiv Instagram an mwen, aboné zòt. Paske an pi réaktif si Instagram, an pa trè Facebook ankò. Sé tou pou Instagram. Sé mwen, sé bokou konèkté, sé au bout du jour, sé Instagram, Twitter. OK? Donk, an ka di zòt, zòt vwè, péyi-la pa ka grandi. Donk, péyi-la chajé, é ké chajé ankò. Donk, pwotéjé zòt. Lavé men a zòt, jès baryè, distans de distansiasion, mask, pwotéjé zòt. Pa lésé zòt sédui. An sèl vi ke zòt ni. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. Lanmou! Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. An lanmè ka lavé lòt, dé lanmè ka lavé figi.